So hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Ji kadto kavi daily video viewers lapen subscribers do anavan puthot daily video ki milong kurwang thulo asi nili tum non kona sike doma batena tum da chini pocho ni tum pindeng pen se do asi lake kona lote ashram pilo lage ni tum Lokhimon adhorom tum ashram pilo ladak dakalo arna marong lo ni tum arna klang arong iklo si arna marong pulo ni tum dahlo ashram the polo ashram pilo si dak ni tum Phli Dovan Longri Riso-Ejang doan mante thare sami tum pen ladak Kuru Akengri Humri Kedam si Kuru Humri polo si ningkan sek pen Kuru dorson poson lo asona kebang si pini bangke nili ladak ashram mate arna marong along kupi pc doma lapen kupi pc lang me hormu doma na tum kadto ve phan nili bor ipo paklang pon lap je phan asina tum video ju thor an lang do ning no kado beta. So guys, taga lang pangri aroi lo la sila bang so aroi lo tum chinglu chingthi etsi dowan dam ji la sino mangai tum dowan pen hem phulong an hem phoi hem andam ji chetomi la sinili tum kuru polo la prangke la pen nili tum la pu abangke thari tum lo hapu bang sami tum lo si nili tum thari sami align si dam lo che dam reb lo hapu align pu ekta align lo la si nili tum ekengang si dam si dolamara adowan pig lo lain lo nili tum arna marong asi hempu hem kedam hempu hem li podok dok lo timang ke nang tum da thenglong lo kelang man sami nang tum ning samji ing thirik vik mane ke dok ke thak stame ning ing thirik olo mane ning masing samik vik lo atim piece jo clean da clean pik lo mane da safa pik alo mane clean vik alo sini tum puang di ben sikadam lo align pen hempu hem ke le lo asi hempu hem arluan bang nang paklang mon pe lo nang tum phan asi nile tum la dak pen ako hempu hem ben che bang thulo dowan nang achile thulo putho dowan long nile tum jir thom archu ji asi jir thom karchu tang det lo polote nile tum ako la dak pen dong jemang long stamidam ji dong jemang long dowan la pen te sok pheyang long la pen te lang khanga bi dam ji see guys labang ke dowan pen view siklo lang tha lang make vegan ne inglong ang se mathari ning samik vik adim pis o wo haing reng jo mat sini tum kar chu lo la pen hadak kang thir me theka chipi tum ta do jung atum asini le tum bang non kar chu ahut lo asila bangke dowana bandri ar loik lo lang tha lon doing vik so guys labangke nil tum photo chenep Riso-Ejang atum photo chenep sami paklang ponjai lo lage sok pheyang long lo si labang ke kadok kave nile tum Phli Dovan Longri Riso-Ejang kedoan tum lo dak photo long kedoan lo ni tum kedam ko an mala lo lapen lanal tum thenglong thai basum thom lapen kar nile tum che pondo lapen si kedam lo ni tum so guys abang ke lang pangri aro ek lo labang so roi long si chinglu ching thi po hempu kengri dam po lapen dowan sami chardom sami dak pen lo lapen hempu long dam ni sami labang so lang pangri long si nile tum ka chinglu lu lo Lasi guys no mang ke dong jemang long ke leg lo dong jemang long ke dam lo hala puwa prang ho la lok chot chat an stame ni tum dam rapet Phli Dovan Longri Riso-Ejang atum an lo hala puan da dong jemang long adowan along char dom dam ji hadak tai jir ar chu dami lasi ni tum dam ik bom lo hala pu lang tame thiu e mo pen lang pangri aroi lo la so lang pangri aroi kap ik pet si dong jemang long ke lipo alon doi vik ening samik vik an la puson kedam long ke la pen la bangke la so views ke la sok pheyang long ing tu ik vik lo la si sok pheyang long pen views ik lo guys lai no la bangga hang songa klam long ik lo ing long phuchong lo dak photo chenep tum ta do lo mohor chenep tum do lo la pen Riso-Ejang tum dak non dowan ki kimji do sok pheyang long la si la bang so dowan along ki kimji atame nang chardom lo dak hello ining sam vik lo bang soang long kar lu long ate ke manga kam sami ke chuno busi ning che thelo na sila bang soang long along kar lu ke ning sam vik pen pu to nong sinang le lang ang par ke kisunum ta do lo nang elim ta do lo ka chilit lo se labang ke kar lu ke prap kang len lo la pen align ding ik oman ti di amasi ke tang atum ta lo la pen ako nonang elit tum ta do thulo so guys labang ke langkhang abi iklo labute nilitum arnam mante nilitum
tempu kurusar lokhoning ti hensek arnam ben kaching ki mante totbit ke dudam adimik lo asi halamang so adim stami nilitum archu dam lo archu dam det pen nilitum alom so lang long napu chingki chethan lo hadak lang kang lo adim ining samvik aktom arna marong pinak pot arna adim pinak posi ilining tami ingthirik vet lapen ining samu Sinoma ke Dovan Chivang to Elo, Dovan Long and Chardom to Edpen, Nonabang Niltum Pu, Helipedanat, open stage Nalo, as in a poor nut, Niltum, Chorana Buhan and Apati Boglo. As he Langita guys, Totelio, Pu construction Sulibom Lang, Nonsi, Tangi a pin lang, and Puaning hang a tank, and non construction Sulibom law, Clemic bomb law. Siniltum non bank helipad, a feel long lake at law, Paraget Chorana Chui Pan Ing Prong law, Choran Kachong Hong law. Si hal pupen ke nang ru nang thaik bom lo non nilitum na tanang lipo sino mangke chotan et choran cho et pen jo pubang ke lage so poster pute ko pilo hem Phli Lokhimon English High School HSLC result ame 100% la pen labang so mohor bangke swarlo chingri amai lo Lokhimon sangha lo la pen lata Lokhimon sangha Riso-Ejang Chingrum Amei mohor lo Lapen lapua bangke Lokhimon sangha tiripia maik lo alang nitum ge central committee atomik lo address lo lasila bangke nilipo lo langbong bangke nilipo tami central committee mante Lokhimon sangha tiripia mai long si claim tu nikbom lapen bangke si dak ta open station lo mai so chingbai dim lo So guys, finally, nona bangke kangting lo hem chedam boha chapang no por lo potsi nilitum harak pening ting ikchelo lasi non bang hem chewang lo Si kado ka bianta churu lo nili video nang lang don pot la si domi thak mi kardom